Германия полностью разгромлена. Слезами на глазах. День Победы! День Победы! День Победы! Са святам плённай працы. Не хватайте за руки меня, не надо. Мы подойдем, мы везде подойдем. Але не зашмат у нас усё ж такі на нашых каналах расійскіх шоу Кісялёвых, Салаўёвых. Некалі ў клубе рэдактара Вы, Якубович казаў, што вот зашмат. узяць нашу всю супольнасць, якая тут сабралася, у кожнага свае меркаванні, і, відаць, палову журналістаў выказалі б іншае меркаванне, адрознае ад вашага. Поэтому працуйце, умацоўвайце іншую прастору.